uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ k'a teꞈ chiˉ Hkriꞈ awˬ moˍ geh lo yaꞈ nyi hk'e ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ nawˇ ve awˬ nyi hk'aw lo g'a k'awꞈ gaˬ la pa taw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi pon bon hkawˇ gu taˍ ve kaꞈ, awˬ lawn lonˉ lehˬ hk'aˬ hk'e te taˍ le k'o, awˬ hk'aw leh vuiˇ vuiˇ nyi k'oˆ ve le. Vuiˇ vuiˇ nyi, maˇ maˇ mawˬ. Vuiˇ vuiˇ nyi leh maˇ maˇ mawˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a dehꞈ tehˬ daꞈ piˇ le. Nyi a ve kaꞈ hk'a dehꞈ tehˬ lehˬ cawˬ leh, ngaˆ bawˆ k'o tehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ feu vuiˇ kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ leh hk'a dehꞈ tehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ hoˉ te ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ce shu aꞈ kehˉ vuiˇ vuiˇ nyi mawˬ ve yoˬ k'o, shu aꞈ kehˉ vuiˇ vuiˇ nyi mawˬ ve, shu aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ maˇ nyi mawˬ ve yoˬ ce, shu maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ nyi mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ခေါင်းဆောင်မှုပညာ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ ve hk'a shuˍ, vuiˇ vuiˇ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, maˇ maˇ kaꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, shu maˇ mawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, cuˇ yiˍ teˇ maˬ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ ha hk'aw lo YouTube hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chi natural awˬ lawn maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, aˉ ceˬ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo ngaˇ laˆ hk'e vuiˇ a ve mvuhˇ hpe lo chehˇ a kaꞈ, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo shehˆ dehꞈ maꞈ hk'e cawˬ ve ngaˇ te toˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˇ laˆ mvuh ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a htawˇ kaꞈ, mehˆ shiˍ chaw yaˇ kehˉ hiˉ pun nyi mawˬ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, ponˬ yaꞈ la leh laꞈ haˉ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo le leh ngaˇ hkaˆ caˇ g'a ve, vuiˇ jaˇ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh nyi mawˬ leh yuˬ caˇ g'a ve aˉ ceˬ lonˉ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, peuˬ aˉ ve 100 hk'awꞈ htaˇ, peuˬ aˉ ve 1523 hk'awꞈ htaˇ, paˍ vaiˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ Shaˍ lonˉ Telford hpehꞈ ve yoˬ le. James Haxton Telford k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ pa taw leh, hk'aw leh ngaˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh g'aꞈ k'ai ve le. Philadelphia venˇ awˬ jaˇ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tuˍ hpfuh k'awꞈ tuˬ g'a ve k'oˆ leh, ca g'aꞈ hpfuhˇ ve tuˍ kuiˬ shiˍ leh tuˍ hpfuh ca maˇ mawˬ a le. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a pa taw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, hk'aw leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ nyi k'o lehˬ le, nawˬ hui hkui sheh hk'oˆ nawˬ hui huˉ leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a sheh k'ai tuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui geh maˇ chehˇ mehˍ k'oˆ ve, Shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ tawˇ chi teˇ maˬ yaw aˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yawˇ dawˇ law kuiˬ teˇ nyi gaˬ k'o, Laˇ huˍ shaˍ shaˍ naꞈ chi Laˇ huˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ sheh k'ai leh, kanˉ te g'a g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ gu ve law, shaˍ laꞈ hu tawˆ ve, liꞈ maˍ paˍ shaˍ laꞈ hu tawˆ ve, bon kanˉ te paˍ shaˍ laꞈ hu tawˆ ve, laiˉ ceuˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shehˆ piˇ hpawˇ taˍ leh, hk'a biˇ hu tawˆ ve le. Ngaˬ paˍ vaiˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ hkui, shaˍ ma jehˇ neˬ kawˍ ve awˬ pa le, shaˍ caˬ leh kawˍ k'o tiˇ maˬ naˆ shehˆ piˇ ve k'ai leh awˬ hk'aw leh yeˬ sheˆ k'ai leh ca henˇ tcuh ve, chi hk'e le le ve laiˉ ceuˬ hpawˇ lo hu kanˉ hk'a gu leh te piˇ taˍ pa taw leh, yaꞈ nyi 100 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ htaꞈ shu maˇ sheh k'ai le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ceh k'awꞈ sheh k'ai daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Dawˇ mawˬ kuiˬ cawˬ ve, vuiˇ vuiˇ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ maˇ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te taˉ la ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e le g'a hpehꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui dawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ gu kawꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ suhˍ gu kawꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, chi hk'e le le ve mehˆ shiˍ loˍ ve yoˬ le. Chi hk'e le le ve mehˆ shiˍ, chi hk'e le le ve nyi mawˬ kuiˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ nyi hk'awꞈ, 23 hk'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, seˍ hkawꞈ mvuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh ha lehˬ chehˇ ve chaw tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Ngaˬ hui paˇ uˉ ceˬ lo caw nyi a nyi k'o hk'a leh le, ngaˬ hui nyi ma nyi ma maˇ sha ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ loˍ ve, k'awˆ ve hkiˉ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ k'o kaꞈ le, teꞈ chi teˇ chehˇ hteˇ hpu yehˇ tiˉ k'o maˇ tiˇ taˍ naˍ maˇ shiˍ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ le, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi le, Liꞈ hpu ceˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Liꞈ hpu ceˇ yaˇ htaꞈ ca hk'a veuˬ caˍ chehˇ ve, teˇ pfuhˇ ve nyiˇ meunˍ ngaˇ hinˉ gaˬ awˬ chi kuiˬ le, shehˆ meunˍ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ chehˇ ve k'oˆ ve naˉ, hk'aˆ la chehˇ ve, nawˉ shiˍ maˇ kaˇ jaw le, aˉ shiˍ ve teˇ ha htehꞈ g'a vuiˬ caˇ ve pa vaiˉ lo gaˬ la k'o le, g'aˆ shaweh tiˉ cehˬ ve le, g'aˆ shaweh teˇ k'aꞈ mehˆ mehˍ g'aˆ shaweh tiˉ cehˬ ve kaꞈ teˇ ha gaˬ law k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve shawˍ nyi k'o kaꞈ, ngaˬ hui na lu maˇ diˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve hk'a pa taw leh, teˇ ceuˬ le le, teˇ law le le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˇ la chehˇ le k'o, kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve hk'a biˇ cawˬ la chehˇ pa taw leh chaw teˇ g'aˇ le le, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, maˇ henˇ gaˇ ve, maˇ na gaˇ ve, maˇ hkiˇ gaˇ ve, chi hk'e ceh hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ oˇ ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ te oˇ ve yoˬ, hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ, g'uˇ suhˍ k'ai maˍ gawˬ maˇ mawˬ, teˇ ceuˬ le kaꞈ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh leh nehˆ chaˇ ve hk'e le te leh, seˆ shawˇ leh awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve. Chi hk'e le le ve nyi ma taˍ cawˬ a laˇ kaꞈ k'oˆ lehˬ, ce la hk'awˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw chaw yaˇ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ k'aw nyi htaˇ le, iˉ kaˆ hk'aˇ suh lonˉ chi ve ceh te gaˇ ve maˇ heuˬ pa taw le, iˉ kaˆ tawˍ daꞈ leh g'uiˬ baˇ, iˉ kaˆ lawˇ ve maˇ te gaˇ, iˉ kaˆ lonˉ chi ve hk'aˇ suh ve te gaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ pa taw, chi hk'e le le hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ kanˉ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve te chehˇ ve a shu yawˇ ve yehˬ k'a kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Pa taw yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ le, ngaˬ hui ve awˬ laꞈ sha la hpawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve le, haꞈ haˉ jaˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha tcuh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ te ve nyi ma taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'awꞈ henˇ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ kanˉ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve, hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ jaˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'a henˇ ve Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le k'o, awˬ hk'aw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ ve nyiˇ 12 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui a shu ma, a shu ma ve shiˍ k'ai leh pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ gaˬ taˍ ve bon uiˍ jaˇ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi mawˬ kuiˬ awˬ ti niˬ bawˇ hk'aw k'oˆ gaˬ-oˬ ve Moˉseˍ tuˬ kuiˬ awˬ leh g'a mawˬ aˉ ve, k'o chi hkui g'aw ve Liꞈ hpu taw shi oˇ kaˬ lo gaˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ, hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw G'uiˬsha hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ sheh tawˆ la piˇ taˉ-oˬ ve g'a ponˬ ve, shu hpfuhˇ mehˍ ve shu nyiˇ ve hawˉ maˇ chehˇ-oˬ le. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw teˇ taw tawˆ la leh Moˉseˍ awˬ hoˉ te sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve pehˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ kuiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ paˇ neˇ daꞈ jaˇ-oˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh ve le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, chaw jaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ leh ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ ce. Ca jaˆ nyi tcuh ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ca jaˆ nyi tcuh le. Hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e te kawꞈ a ve le naˍ le, chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma chehˇ a le naˍ, chaw oˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve naˍ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ te cha tuˬ ve, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve, ca jaˆ nyi tcuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chaw ceuˬ chi awˬ shu hpawˇ shu maˍ ve hawˉ maˇ chehˇ-oˬ le. Teˇ taw gaˬ la-oˬ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ le, G'uiˬsha piˇ a ve mvuhˇmiˬ, ka tiꞈ piˇ a ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ hk'aw leh ca jaˆ nyi ve teˇ htehꞈ lo gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ shaˉ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ le, ca jaˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, chaw 10 g'aˇ chi awˬ, chaw 12 g'aˇ k'ai tcuh ve awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, kanˉ k'awꞈ ve k'awꞈ hto laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ le, majority hpehꞈ ve yoˬ, အများစု hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ hto ve kanˉ nyi htaˇ le k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca jaˆ nyi taˉ peuˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ hkui jaˇ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo nawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi nyi k'oˆ ve, yawˇ taˆ k'awꞈ shaˉ k'awꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ce. Yawˇ hui ve venˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve pa taw leh, awˬ to uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve aˬ naˍ kaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˉ ve. Ngaˬ hui chi awˬ ca kawˆ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ taˍ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, 10 g'aˇ chi awˬ maˇ hpehꞈ taˍ ve, maˇ g'a taˍ ve, maˇ ca g'aˇ taˍ ve shu awˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh ve k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ hpawˇ maˇ daꞈ hpawˇ maˇ g'a hpawˇ yaw ve yoˬ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te te tcuh ve le. G'uiˬsha awˬ ca jaˆ nyi tcuh leh mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ tcuh ve htawˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te ve le. G'uiˬsha tcuh ve awˬ leuˉ te ve le. Ca bawˆ maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ ve le. Maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ k'oˆ tcuh oˇ ve, G'uiˬsha maˇ te tcuh le. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ca jaˆ nyi tcuh tiˉ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh oˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ a leh awˬ hk'aw leh maˇ hpehꞈ taˍ maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ leh yawˇ hui maˇ bawˆ g'a hpawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha tcuh ve aꞈ kehˉ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh chi hk'e ve chaw 10 g'aˇ le, 12 g'aˇ k'ai tcuh ve 10 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ hpehꞈ taˍ ve maˇ g'aˇ taˍ ve hpawˇ k'oˆ ve hkiˉ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e hpehꞈ k'ai le. Oˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ pehˉ peuˬ ve le. K'oˆ ve hkiˉ ve pehˉ peuˬ ve, maˇ g'aˇ taˍ mehˍ, maˇ hpehꞈ taˍ mehˍ ce k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le le. Teˇ haˉ maˬ hpoˆ hk'aˇ ve, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ haˉ maˬ hpoˆ hk'aˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw k'oꞈ e ve a shu awˬ hoˉ te a le k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ, k'oꞈ e hk'aˇ k'awꞈ ca ve, Moˉseˍ leh Aˍronˍ g'a k'awꞈ lawˬ hkawˉ taˇ ve, g'a k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ maˇ hpehꞈ g'a taˍ mehˍ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, pehˉ k'ai puiˉ jaˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lo k'oꞈ e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ hk'aw kaꞈ le, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve, maˇ hpehꞈ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ maˇ maˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le, teˇ g'aˇ le hk'aw pehˉ k'ai leh, chi teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nyiˇ g'aˇ chi oˇ hk'e maˇ heˆ law le, Kaˍlehˆ leh Yawˇshuˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ laˬ leh aˬ htoꞈ ma hto piˇ le k'o, awˬ hk'aw leh Kaˍlehˆ chi awˬ tu leh k'oˆ ve ceˇ, Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ chi beuꞈ ca bawˆ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca bawˆ yuˬ cawˇ ve bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Kaˍlehˆ teˇ g'aˇ chi hk'e tawˇ yaw ve law le. Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw le. Ngaˬ hui jaˇ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh mvuhˇmiˬ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'oˆ ve taˇ te, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ htawˇ taˇ hkawˇ, ngaˬ hui hk'a sha sha bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh hpehꞈ ve hpawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve pa taw taˇ kawˆ, G'uiˬsha k'oˆ leh, g'a hpu piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ paˍ hk'aw k'oˆ hk'a shuˍ naˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw chehˇ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ca yaꞈ la ve chaw hk'a peu-eˬ hkui teˇ k'oˍ paiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ mawˬ lonˉ ngaˬ hui ca bawˆ la kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ mvuh liꞈ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw chi nyiˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e cawˇ cawˇ haꞈ haˉ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve aꞈ, hk'a dehꞈ kehˬ lehˬ nyi mawˬ ve, hk'a dehꞈ dawˇ mawˬ ve pa taw leh, hk'a dehꞈ nyi tiˍ taˍ pa taw leh, yawˇ hui maˇ kawˆ haꞈ haˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˬ lonˉ chi a, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ te ve, chi hk'e ca k'oˆ ve haˉ pui baˬ pehˍ k'oˆ leh, chaw mawˬ lonˉ chi a haˉ pui g'awˇ leh, Kaˍlehˆ leh Yawˇshuˆ htaꞈ baˬ te piˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mawˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, kaˬ lo aˬ nu hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ awˬ ve sha hpawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ gu laꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw maˇ awˬ ve sha hpawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ yuˬ yaꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ chaw 10 g'aˇ teˇ k'o maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh hpehꞈ ve yoˬ, g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ awˬ ve chi a, nyiˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui baˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ awˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve kanˉ maˇ shuˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw maˇ awˬ ve sha hpawˇ cawˇ leh cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw maˇ tawˆ la tehꞈ g'a mawˬ ve. Kaˍlehˆ leh Yawˇshuˆ ve dawˇ hk'aˇ nyi k'o, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a ma ve tuˬ maˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ tcuh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a, nawˬ leh ngaˬ hui ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ dehꞈ chiˇ nyi kuiˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chiˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a chiˇ nyi chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e le ve, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve awˬ ti hk'e le ve chiˇ nyi chehˇ ve awˬ ti hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve le. Hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le tawˍ daꞈ tuˬ ve chi hk'a dehꞈ le, shiˍ leh mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ hk'a gu leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve k'o hk'a leh, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'a chehˇ luˬ chehˇ ve maˇ te leh, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ laiˉ ceuˬ te g'aˇ ve peuˬ aˉ ve nyi sheh k'awꞈ yaˇ hteˇ ngaˬ liꞈ lehˉ k'o g'a bvuhꞈ tawˆ taˍ a le G'uiˬsha bon pa taw leh, awˬ yanˇ chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve le, yehˬ k'a ve vision, a shu ve miˇ taˇ suh ve a shu ve yehˬ k'a ve vision kaꞈ hk'a dehꞈ te a leh, hk'aˬ ma tawˍ taˍ tuˬ cawˬ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ leh, a shu ve yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ g'a tuˬ kanˉ hk'a teˇ hpaˍ gu chehˇ ve le. Ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ tuˬ a leh bon kanˉ g'a k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la law le. Ngaˬ yaˇ miˇ teˇ k'awꞈ hk'a leh, Covid hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ online hk'oˆ te leh awˬ hk'a leh, Manila lo Philippines lo cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ M.Div htaꞈ henˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Peuˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi hkui internship senˇ chehˇ ve le. Liꞈ hpu cuˇ awˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ g'a ga maˍ laˇ leh, kanˉ te jawˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ pa k'o hk'a leh, shu miˬ k'awꞈ k'ai leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ ca henˇ peuˬ tuˬ ve gu chehˇ ve, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve ngaˬ hui ve vision hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve le yawˇ kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ lo teˇ k'oˍ lo k'awꞈ henˇ chehˇ ve Philippines mvuhˇmiˬ lo ve le. Haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma shiˍ hkawnˍ mvuhˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw maˇ mehˉ tuˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve a, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi a leh, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve, Liꞈ hpu cuˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ shiˍ mvuhˇ shiˍ miˬ cuˇ yiˍ ca ve le, Yangon lo cuˇ yiˍ ca ve, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ shu hk'awꞈ nawˉ ma leh tuˬ bon hk'aˬ ma shiˍ hkawꞈ mvuhˇ cawˬ kaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, vision tehꞈ k'oˆ ve, yuˬ baˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ htawˇ ceˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ a ve hk'a dehꞈ nyi mawˬ g'a ve k'oˆ ve, hk'aˬ ma tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, hk'aˬ ma haˍ jaˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a ve htaꞈ nyi mawˬ g'a ve, chi yuˬ baˬ yoˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ na g'a ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ na g'a ve k'oˆ chi, yuˬ baˬ yoˬ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi shehˆ maˬ dawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve le. Yuˬ baˬ yoˬ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha chehˇ a ve hk'a dehꞈ na g'a ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a dehꞈ shiˍ ve na g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chiˇ nyi kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le le kanˉ te g'a tuˬ le. Chi pa taw te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e le le te g'a tuˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ le k'o, hk'e leh, daꞈ vaꞈ teˇ maˬ le chi hk'aw lo k'oˆ a ve le, attitude le, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve chi ngaˬ hui a hoˉ zuhˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve nyi mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, hk'aˬ ma mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ, hk'aˬ ma awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ chi g'aˇ awˬ maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ chi awˬ hk'aw leh bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha taˇ hpfuhˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ-oˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maˍ yaˇ laiˉ g'aˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ mawˬ leh hpaw-e ve yoˬ. Uiˍ jaˇ, bawˆ maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ ve, Daˍviˆ chi hk'e maˇ k'oˆ law ceˇ, uiˍ jaˇ maˇ heuˆ leh hk'aˬ hk'e k'ai-o k'oˆ ve naˉ yoˬ. Chi hk'e hpawˇ te leh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi mawˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve zuhꞈ maˆ maˇ a ve, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ tcuh ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e le le ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve tehꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ bawˇ htaˇ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ a ve le. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o hk'e leh, belief le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yonˍ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ taˍ maˇ g'aˇ taˍ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le, venˇbaˆ taˍ laˇ chehˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ htawˇ kaꞈ taˇ hpehˇ baˬ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ bon k'ai g'a ve, te k'ai g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ cuˇ leh, ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ k'oˆ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve chi awˬ ciˉ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve kanˉ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh te chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ ngaˬ hui yonˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha yonˍ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yonˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ ve leh dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh maˇ chaweh, yawˇ te laˇ puiˉ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yonˍ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, nawˬ te puiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te sheˍ ceˇ le, capacity k'oˆ ve le, စွမ်းရည် စွမ်းဆောင်ရည်. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, ceˇ hkui ngaˬ awˬ hk'aw lo le, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo le, te chehˇ a ve te gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na te g'a ve te hpehꞈ ve a ca shawˍ k'oˆ lehˬ, a ciˉ ehˍ tiˉ shawˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ maˇ chehˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, chi hkui te chehˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ chi pun ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ hpehꞈ sheˍ aˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpehꞈ g'a ve hk'e, te gaˇ ve hk'e a ciˉ ehˍ tiˉ te ve le. Hpu taˇ shiˉ taˇ keu kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve hk'e a ciˉ ceh tiˉ keu ve le. Shu aꞈ ga piˇ kuiˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'a leh hpehꞈ g'a ve hk'e ceh a ciˉ ehˍ ceh tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na te g'a ve k'oˆ k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ te g'a shawˍ k'oˆ ve naˉ. ဆေးပညာရှင် William James hk'e k'oˆ ve le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ sheˍ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ceˇ nyi ma awˬ hk'aw lo le. Maˇ yehˇ leh ngaˬ hui teh a ve hk'a dehꞈ maˇ yehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpaˇ ve hk'a biˇ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ kaꞈ hawˍ law le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ le, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 4 teˇ chi hk'e k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw kanˉ te laˇ pa taw leh, kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh, kanˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ te puiˉ te g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve te puiˉ te g'a ve chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ g'a ve chi aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, te g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve aꞈ, ha biˇ hk'a dehꞈ yehˇ leh te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ maˬ teˇ maˬ awˬ nyi htaˇ a htoꞈ ma mawˬ le k'o, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh te ve le. Determination k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ k'o naˉ, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ a ve, hk'aˬ ma haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ hk'a dehꞈ bawˆ te a ve maˇ hpehˇ baˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a sha sha awˬ yanˇ gaˬ k'o gaˬ la ve maˇ heˆ law. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ vuiˇ vuiˇ hk'a dehꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a dawˇ cheˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha law taˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ tuˬ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ a leh te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ hk'aw kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'o, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hpu te leh vuiˬ maˇ g'a ve chaw ce. Hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh chiˇ aꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpu te leh vuiˬ maˇ g'a. Yawˇ k'oˆ ve hk'e ka tiꞈ yeˬ ve chaw ce, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ ve k'oˆ chaw k'oˆ a ve hk'e ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, hpu shi aꞈ kehˉ yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ a ve G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chaw, hpu shi aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw ce. Uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve hk'a shuˍ, iˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw yoˬ. Awˬ laˬ awˬ laˬ htehꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh teˇ mvuhˇ teˇ pehꞈ hk'a geh kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw, chi hk'e ve chaw hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ taˍ ve chaw k'oˆ gaˇ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon huˉ yeˬ tuˬ maˇ yaꞈ taw, chaw moˍ chaw cawˇ awˬ kaˬ lo mehˉ k'ai ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ uiˍ la ma tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ a leh kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh, ngaˬ hui g'a henˇ taˍ ve hk'a shuˍ le, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, suhˉ hpyaˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh yeˬ leh huˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ uiˍ la taˍ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ suhˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ nyi ma dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a htoꞈ ma le k'o, nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Enthusiasm k'oˆ ve, စိတ်ဓာတ်ထက်သန်ခြင်း le. Hk'a dehꞈ nyi mawˬ a ve pa taw leh, dawˇ mawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve. Enthusiasm k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi awˬ hk'awꞈ laˬ le k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ laˬ ve law le. Entheos le. En k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, en k'oˆ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, theos k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ ve chi, nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ cawˬ jaˇ le. Bawˆ daꞈ vaˇ daꞈ chuˬ daꞈ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ hk'a biˇ chehˇ leh kuˬ huiˉ la chehˇ ve k'oˆ ve chi, liꞈ guiˇ paˍ awˬ pon nyi ma tu jaˇ ve le. Bawˇ shiˍ hteˇ ve a kuˬ huiˉ paˍ maˇ jaˇ k'o, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve meh tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Ca pa taw leh ngaˬ hui a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, a shu ve awˬ moˍ tcuh teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ chi, nyi ma chi hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh a veuˬ le. Daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ leh g'aˇ hpehꞈ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ piˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a dehꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ. Ngaˬ hui te puiˉ te g'a ve chi hk'e ceh maˇ heˆ aw tehꞈ k'oˆ leh leuˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ sheˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh kanˉ te sheˍ le. Nyi ma tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh cuˇ caˇ leh te k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve 100 oˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma chiˇ nyi taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ shuˉ leh k'oˆ g'a g'a le. Tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ leh, mawˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˇ jaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui 100 ve bon pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon yehˬ lonˉ shehˆ hinˉ shehˆ hpfuhˇ ve htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ peuˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a tawˍ leh te tawˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ maˇ maˇ jaw ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, hkawꞈ iˉ suhˍ iˉ shehˆ hpfuhˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo hpaw taˍ ve piˇ chehˇ ve bawehˇ, DTH teˇ htaiˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ hk'a dehꞈ yeuˇ la leh, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ taˆ e gaˬ tuˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law taˍ le. ngaˬ hui piˇ chehˇ ve master bawehˆ le, M.Div chi htaꞈ shu hk'a dehꞈ shawˍ la yeuˇ laˇ tuˬ ve pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu chehˇ ve yoˬ, hk'a dehꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le biˇ la tuˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law taˍ le k'o, bon pawehˇ lonˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, bon pawehˇ lonˉ lo tawˆ la tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Doctor bawehˆ, PhD bawehˆ g'a ve 10 g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hu tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu te taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve 40, 50 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ lehˬ, chi teˇ hkui piˇ chehˇ ve bawehˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ, Doctor bawehˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ 10 g'aˇ hk'a geh cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve bawehˆ laiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui piˇ g'a leh, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ awˬ bon piˇ chehˇ ve, awˬ bon piˇ te piˇ chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha bon pa taw leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh G'uiˬsha ga laˇ te laˇ ve kanˉ pa taw leh chi hk'e le gaˬ la peuˬ ve pa taw, chi hk'a shuˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh mehˆ shiˍ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh kanˉ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.